Уот сэрии сыллара, өйдөбүл күнэ, өйдөөн ааһыаҕын, өрөгөйдөөбүт да, өлө да сыспыт күннэрбитин, аһыы харах уулаах аһы аһыаҕын, умнуллубатын бу күн ким даҕаны уот кутаа ортотугар охтубут Бааһыран кэлэн бу күнү халлааны умсугуйа көрбүт уонна суох буолбут. Ахтыаҕын бу күн барыларын, армия туһа диэн аччыктыырын, тоҥорун умнубут дьахтары, ытыы-ытыы кураайа ходуһаҕа от саҕаласпыт оччугуй оҕону кытары. Нарбыт өлбөт-сүппэт ааттарыгар Сүгүрүйэн тураммыт, өйдөбүнньүк үйэлээх уоту уматарыгар чиэһи биэрэбит Чечня сэбилэниилээх сэриитин кыттыылааҕар, элбэх оҕо амарах аҕатыгар Попов Николай Николаевичка. Хлебом и песней, мечтой и стихами, Жизнью просторной, каждой секундой, Каждым дыханием будьте достойны, Люди, покуда сердца стучатся, Помните, какою ценой завоевано счастье, Пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните, к мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните, но тех, кто не вернется никогда, заклинаю, помните. Бүгүн ыам ыйын ахсыс күнэ, 2000 сүрбэ сыл. Сэрии бүппүтэ, Улуу Кыайыы буолбута номнуо 75 сыл ааста. Күн-дьыл ааһан истэҕин аайы Улуу Кыайыыны уһансыбыт хорсун-хоодуот дьоннорбут аҕыйаан иһэллэр. Ол да буоллар, биһиги, эһиги кэнчээри ыччаккыт, эһигинэн киэҥ туттар, олоххо холобур оҥостор. Тоҥору, аччыктыыры аахсыбакка үлэлээбит күндү дьоммутун кэриэстээн кэриэстэбили уотун уматабыт. Кыайыылаах көлүөнэҕэ биһиги дириҥ махталбытын биллэрэбит. Кинилэр булгуруйбат санааларыгар, Ийэ дойдуга тапталларыгар сүгүрүйэбит. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Байаҕантай эдэр ыччат аатыттан тыл этэр Айталина Святославна Захарова. Байаҕантай эдэр ыччатын аатыттан Улуу Кыайыһыт 15 сылынан эҕэрдэлиибит! Эйэлээх олоххо олохторун биэрбит ытык дьоммутун ааттарын ааттата туруохпут, ветераннарбытын сүгүрүйүөхпүт, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыыны ситиспит буойуннар, партизаннар уонна тыыл үлэһиттэрин холобура суох хорсун быһыылара норуот өйүгэр-санаатыгар мэлдьитин тыыннаах буолуохтун. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Аллааттары кириэстээн кинилэр ааттарыгар ырыа Иза Ефимова толоруутугар туруйалар. буоланнар Салгыҥҥа симэлийэ көтөллөр Бу бүгүҥҥү эйэлээх олох иһин кыргыһыы толоонугар охтубут, эргиллэн кэлэн эйэлээх олоҕу тутуспут биһиги албан ааттаах буойуттарбыт, сүгүрүйэбит, кэриэстиибит, махтанабыт. Туругурдун Кыайыы күнэ! Туругурдун ил-эйэ! Туругурдун көҥүл! Суох буоллун сэрии! Суох буоллун өлүү! Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Сүгүрүйэбит, махтанабыт! Сүгүрүйэбит, кэриэстиибит, махтанабыт!